No, rób kap, kap. Kap, kap. No, pokapkuj rączki. Posmaruj. Jak się robi kap, kap? Ten. Ten. No i się kremuje, tak? To kremuj rączki. Kap, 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 kap. Kap, kap. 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 No, a nóżki? Nóżki jeszcze raz trzeba. Jak nóżki się kapkuje? Kolanka? Kap, kap, kap. A kolanko? To. No kapkuj ślicznie. No i rozmasuj. Posmaruj ładnie nóżkę. Tak. To. Tu też. No kap, kap. Kap, kap. Ślicznie. A powiedz baba. Baba. A powiedz mama. Mama. A powiedz tata. Tata. A powiedz Paweł. Au. A powiedz duży. Tutaj. A wysoko. Up. Tu. A powiedz do góry. Kukuj. A powiedz dalej. Bum, bum, mama. Bum bum mama. A dalej? Daj. Ślicznie. A powiedz papa ładnie nam. Pokaż nam papa.